Sleat, de lytste fan de Fryske 11 stêden. Mar wat falt hjir no eins allegear te belibjen? Dit jier bestiet Sleat 600 jier as stêd. Yn it jier 1426 krige Sleat stedsrjochten, dêr't Sleat mear selsstannigens mei krige en in wichtige fêstingstêd waard. Sleat wurdt ek wol sipelstêd naam. De stêd is eartiids nammentlik boud yn de foarm fan in sipel. Yn de simmer klinkt hjir alle freedtejûnen trije kear in kanonskot. De stêdsskutterij fan Sleat bringt dan yn histoaryske klean de skiednis fan Sleat wer ta libben. In tradysje dy't al mear as 40 jier bestiet. Al sûnt 1775 stiet Mûne de Kaai oan de râne fan Sleat. De mûne is noch altyd yn gebrûk en maalt by genôch wyn graan ta moal. As ûnderdiel fan de Eleven Fountains fine je yn Sleat de fontein Kiewit, dy't omtinken freget foar it belang fan wetter. De amers en tobben litte sjen hoe fanselssprekkend wetter hjir is. Tagelyk ferwize se nei plakken dêr't dat oars is. Dat wie him alwer foar Sleat. Moatte we de folgjende kear yn dyn doarp of stêd komme? Lit it efkes witte yn de reaksjes.